El ministerio Jesucristo rompe las cadenas presenta Palabra viva y eficaz. Y da vida a su La palabra de Dios es útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Bienvenido, amado Espíritu Santo. Tukuy kallpaykiwan qaparikuyki. A las 1, a las 2 y a las 3. Bienvenido, amado Espíritu Santo. A mi corazón, a mi familia, a mi Bolivia y al mundo entero. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Jesucristo rompe las cadenas. Poder de Dios. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo, la iglesia dice... Bueno, hermanos, kunantaj munayman tukuy atentos, hermano, kay palabrata uyarinaykichejta. Amén, hermanos. Yachakuy Tata Diospaj palabramanta, qhawarispa origen Navidadmanta. Kay paqarin qhawarisunchis, hermanos, maypichus kasan chay origen, maypichus kashan Navidad, usutikun Natividad. Wakinqa ninku Jesucristo paqarikamun, nispañataq ninku kay 25 de diciembre killapi. Tukuy chaykunaqa, hermano, kashan uj hatun engaño, pakasqa. Kay chika watasta, hermano, pakaykamunku, y mana aterqankuchu también pastorespis descubrita kay tukuy chaykunata. Pero maypichus, hermanos, kay día viernes predicasharqani Tata Diospaj palabranta, mana nin imapis pakasqa kayta atinqachu Tata Diospaj qhawayninmanta. Siempre nin, hermano, tukuy imapis sut'inchakunqa y aclarakunqa. Y kunantaj, hermanos, siempre maypachachus, kay ministerio Jesucristo rompe las cadenas. Tata Dios oqharerqa, aún kay personayta, siempre karqani, hermano, en contra chay paganuspaj Dios ninkupi. Siempre karqani, hermano, en contra, maypichus, hermano, kay aychanchispaj munaynin, hamuspa, may chica, qarita warmita, hermanos, engañawarqanchej. Ichari manachu, hermanos. Excelente. Pero kunantaj, hermano, qallarisunchej descubrita, y mañatataj kay Navidadta, may chica runa suyashan. Tal vez qampis suyashankiraj. Tal vez manayachajqa, hermano, suyashanraj chay Navidadtas, suyashanraj chay Año Nuevota. Hermano, la duikipi kajta ni, Navidad no existe para nosotros. Palapay, palapay, palapay. Navidadqa ma existinchu noqanchispajqa. Tal vez natividad, pa, porque nacekamurqa, tal vez kay killapi. Y también nillaytaj, maypichus ni, mana kanchu noqanchispaj Año Nuevo. Mana kanchu noqanchispaj ninanchis, musuq wata chayamusan. Eso es mentira del diablo. Nunca va a llegar el Año Nuevo. Watas pasashan, watas kastawan mawk'ayapusan. Ima musuq watatataq suyasunman. Musuq wata kajtenqa, hermano, wawaspis entonces cambiankumancha. Ichari manachu. Gobiernosninchispis cambiankuman. Mientras que watas, hermano, mawk'ayapusan. Runaspata munakuyninkuqa qallarisan tukukapuyta. Ichari manachu. Watas pasapushan, may chica hermanospata, hermanos nichay munakuynin chiriapuyta qallarin. Manaña cultumanpis hamunkuchu. Solamente kanku domingueros. Si watas cambianman, yo creo que hermanos runapis cambianman. Porque pero Tata Diospaj palabranka siempre willakusan maypipis. Pero runataj palabranta uyarispaqa qhesachan. Pisis kanku hap'ikuqkuna. Y chay hap'ikuqkunaqa kinsapis, tawapis, phisqapis, chunkapis, mana faltakuspa sigue mask'anku Tata Diosta. Pikawsan, hermanos. Sutinman. Entonces yachakuy Tata Diospaj palabranmanta kay paqarin qhawarispa kay origen Navidadmanta. Mana t'ukurispa nin imatapis, hermanos, ruwanchej kay Navidadpa. Maypichus nin kay paganos ruwanku, uj tradición fiestata ruwanku kay mundo enteropi. Mana cuentata qokuspa mashkha runasqa chayman chajruykukunchej. Chay yupaychaytaqa ruwanku chay paganospaj diosninkuman. Manchay pakasqa dioskuna karqa chayqa, mana aterqankuchu ni pi descubriyta. Y chaytaj karqa chay pagadospata natividadninku. Unisunman como fiesta de Navidad. Noqanchejrí mana allinta qhawarikuspa, mana allinta t'ukurispa ruwaykullanchejtaj chay natividadpaj t'ujllanman urmaykullarqanchejtaj. Kunantaj, hermano, qhawarisun, t'ukurisun. Noejpaj tiemponman chayrisunchej. Imataj pasarqa chay Noejpaj tiemponpi? Noejpata kapurqa kinsa wawasnin, arí. Chay wawasninpata ujnin sutikorqa, hermanos, maypichus karqa Can, Set, Jafet. Entonces chaypi qallarin, hermano, chay traición bíblicamente. Kunantaj risunchis, hermano, qhawarispa Noejpaj tiemponman. Noejpata kapurqa uj wawan sutikorqa, primer wawan sutikorqa Can. Y chay wawantaj, hermano, alqorakuyta qallarerqa tatanmanta. Chayrayku muchas veces wawas, warmi wawas, qhari wawas uyariychej. Muchas veces primera wawas kankichej, muchas veces igual traicionankichej tataykichejta, traicionankichej mamaykichejta y aún tata Diosta traicionankichej. Mucho cuidado. Y kaypi cuentata qokunanchis tiyan. Noejpaj wawan karqa Can. Y pay qallarin, hermano, tatanta traicionayta. Mashkha kuti a veces lo mismo pasan, ¿sí o no? Qallarin tatanta, mamanta, wawa traicionayta. Y aún tata Diosta allinta qatikushaspa qallarinki traicionayta. Traicionanki chay manakaj dioskunaj paganosninkuman, chay fiestasninkuman urmaykuyta. Ichari manachu. Entonces, wasanchanki tatayki pichus kashan Jesucristo Diosninchej. Ama wasanchaychu. Pastor, imaynapitaj noqa wasanchayman Tata Diosta? Chay paganuspaj diosninkuman, chay manakajkuna chay natividadpi rikhurimusan. Chay maypichus arbolitusta churaykushankichej wasiykichejman, iglesiasman churaykushanku may chhika iglesias evangélicas, pastores hipócritas. Churaykuspa chayman chay arbolitota, chay arbolitomanta warkhuykuspa, hermanos, chay pelotitas, chay regalos y tukuy imata chaypata tiyan significado. Hinaspataj churaykuspa, hermano, altarpi uj pesebreta. Jesús nerqa, maldito aquel hombre que se hiciera escultura semejanza a mí. Maldito aquel hombre, mujer que adorara. Ahora, ¿por qué la iglesia evangélica también, hermano, se pone pues, hermana? Y Martín churakun iglesia evangélica también kunan pesebren, chaypitaj niño, chaypitaj kashan, hermano, ovejas, chaypitaj kashanku, wacas, idólatras. Maychika kuti iglesia evangélica, igualito que iglesia romana, kutipushan idólatra. Pero noqanchis cheqamanta qhatikojkuna Tata Diosta ña llojsimorqanchejña chay idolatriamanta. Y noqanchej matinchikchu comparticipayta. Pi kawsan iglesia? Sutinman. A su nombre. Más fuerte a su nombre. Pi kawsan? Navidad existinchu manachu? Año Nuevo existinchu manachu? Pijpatataj chay Navidad? Jaqay paganospata. Qankunaqa manaña noqanchisqa paganoschu kanchis. Chay paganospamanta llojsimunchis y noqanchistaj kawsi kawsaj Tata Diospaj wawasnin. T'ajllariku iglesia makiykiwan nispa. Aleluya. Kunantaj, hermano, maypachachus kan rikur uyarichej, uyarichej. Noejpata kapurqa, hermano, uj wawan sutikorqa kan, kuraj wawan, primer wawan nacikorqa. Maypachachus chay kan rikorqa tatanta q'ala pachallata nin, hermano, puñusiajta. Entonces qallarerqa nin asikuyta chay p'enqayninmanta. Ujllatataj nin payqa chay wakin wawqesninman, hermanosninman qallarerqa willamuyta. ¿Sabes qué? Kay Kanpata wawan karqa kuraj kaj, primer wawan kan sutikorqa. Y chay Kantaj, hermanos, Que tatanta machaykuchisqanku. Y machaykuchispataj, hermano, chay wawan kan tatanta tarparqa q'alallata puñusajta. En vez que kay wawan tatanta yanapananta, chay wawantaj asikurqa tatanpaj q'alayninta rikuspa. Chay iskay hermanosninmantaj rerqa willamuj chay kan. Imanintaj kunan Génesis capítulo 6, verso 10 pi leerisunchis. Por supuesto que si kapurqachu Noejta wawasnin. Qhawarisunchis. Génesis capítulo 6, verso 10. Noejpata kinsa churisnin karqa. Sem, Can y Jafet. Entonces, hermanos, maypachachus rikunchis kay Génesis libropi, ciertamente kapurqa, hermanos, Noejpata wawan, kinsa wawasnin. Y chay kinsa wawasninmanta uj qallarerqa juchalliyta tatanpaj contranta. Manachá wañucherqachu, sinoqa chay q'alanta rikuspa asikurqa tatanmanta. Pi kawsan iglesia? Sutinman. Entonces kunantaj qhawari iskay kaj yachakuyman chayasunchej. Maypachachus Noé nin yacharqa imachus pasasqanta. Entonces Noé aún machasqa kashaspa yachakurqa. Chayrayku nisharqanchis hermano viernes ch'isipi. Mana kanchu ni ima pakasqa Tata Diospaj. Qhawayninmanta ichari manachu. Tukuy imapis nin yachakunqa. Entonces, tal vez kay wawan kan ninman karqa, ah, kay tatay machasqa kashan, imata yachanqa noqaj q'alanta rikusqaymanta. Pero ¿sabes qué? Maypachachus Noé yacharqa imachus pasasqanta chay wawan kanwan. Todo se sabe. Entonces, hermano, qallarerqa nin maldiciyta chay wawata. Pitaj maldicisharqa? Wawan pichus tatan pichus karqa Noé, chay wawan kanta maldiciyta qallarin. Sutinqa karqa kan. Chantapis nin tukuy churisninta, jinallatataj nin mirayninta maldicerqa kachun nispa nerqa Noeqa. Sabes, kanta nerqa kunanqa por cuanto qan chay q'alayta rikusqaykirayku maldicisqa kanki, wawasniyki, wawasniykipata allchisnin. Aún chay llajta, kunitankama sutin chay llajta Canaán, aún chay llajta por causa de ti kanqa maldicisqa. Fuerte aplauso. Mira la palabra de Dios. T'ajllarikuy, aleluya. Ciertomantachu chayta parlan pastor y Bibliapi arí. Génesis 9, 22 al 25 imanintaj. Kichari Bibliasniykita Génesis 9, 22 al 25. Kay jinata nin. Chanta Canaanpaj tatan, kanqa nin tatan ne Noeta, q'alallata rikuytawan, rispa wawqesninman willamorqa. Semwan Jafetwantaj wasallamanta nin qhataykuspa, tatankuj tatankuta nin llank'aykunankupaj uj p'achata nin tatankuj p'enqayninta mana rikukunanpaj q'alanta tapakurqanku. Tatankuj q'alanta kayninmanta mana rikunankupajtaj qhepa chakinmanta llojserqanku wajnejman qhawarispa. Noé rijch'arispa nin, machasqamanta ch'aki sonqoman kutiriytawan yacharqa sullk'a kaj churin pichus nin hermano ruwasqanta. Chayrayku nin, pay nerqa, Canaanqa maldicisqa kachun, wawqesninpaj, kamachisqasninpaj, kamachisnin kachun, nispa nerqa Noeqa. Maypachachus hermano chay wawan Canaán rispa willamun Jafetman, Semman, paykunataj yachaspa chayta imata ruwarqanku. Paykuna ma munarqankuchu tatankuwan maldicichikuyta. Mana maldicichikuy munaspataj imata ruwarqanku. Aparqanku nin uj sabanata. Y chay sabanawan tapaykukuspataj qhepa chakinmanta rerqanku mana rikunankupaj chay tatankuj q'alanta. Chay sabanata apaspataj chaywan ajinamanta qhaltaykurqanku. Entonces tatanpaj q'alaynin chay p'enqayninta taparqanku chay iskay wawasnin. Imajtin ma munarqankuchu tatanpaj q'alanta rikuyta. Chayrayku Bibliapi ninchari, warmis ama q'alaykichejtaqa qharimanqa rikuchiychejchu. Ay chutupolleras, ay pikunachus que mana q'alaykichejta allinta tapakunkichejchu. A veces cuando parlarini chaymanta warmisqa chay ratito katari jina seq'oykacharikunkichej. Manachu chaymantapacha qhawari maldicisqa, manachu pikunachus warmis qankunapis chay q'alaykichejta, chay q'ala tajlapichuykichejta rikuchishankichis, acaso manachu maldicisqa kashankichis Diosnejta? Aria, manachu kaypi cuentata qokunki jaqay pichus karqa wawan q'alanta rikusqanrayku maldicisqa karqa? Chayrayku noqaqa niykichejpuni, blusitatapis ruwakuychis patitakama. Noqa niykis polleratapis moqoykichismanta uritakama churakuychej. Porque munani cieloman ripunaykita. Ma munanichu maldicisqa kanaykita. Tata Diospa jamuyninpita jaqay mama qochaman choqasqa kanaykita. Chayrayku chanin Bibliapeqa uj pastor ovejasninta munakojqa nin tukuy ima pantayninmanta reparachin. Pero aychapi kawsajqa aychaykeqa reaccionan. Ma munanchu recibiyta kay palabrata. Ladoykipiqata ni recibi kay palabrata. Recibi. Pi kawsan hermanos. Sutinman. Kunan rikunchis kaypi hermanos, ¿sí o no? Imataq mayachakunchu? Tal vez chay kan, chay kullk'a wawanqa ninman karqa, ah, mayachanqa kay tatay machasqa kashan. Tal vez qhawarirqa p'enqaynimanta q'alata asikorqa. Ay qhari wawas, manaraj casadaspa qanqkuna chay warmita rikushanki mana kajkunasninta. Casadoqa atinki rikuyta porque nin aychaykimanta aychayki tulluykimanta tulluyki. Ay warmi wawas manaraj casadakuspa chay q'alaykichejta chay qhariwan rikuchikushankichej. Manachu qankunapis ajinata ruwaspaqa Tata Diospaj maldicionnin urapi kashankichej? Ma chaywan nishanichu casadosta que mana q'alalakunaykichejta. Casadomanta jaqaymanqa Tata Diosqa nerqa, arí, aychaykimanta aychayki, tulluykimanta tulluyki. Pero manaraj casadaspaqa ma tinkichu ari. Wakinkunaqa ninki, entonces manaraj casadakunichu t'aqakuyta munani. Tiyaspaña imapajña t'aqakunki sinvergüenza. De una vez casada ya más bien. Pi kawsan hermanos. Punto 3. Kan maldicisqa kachun. Entonces chay kan kasharqaña maldicisqa. Imajtintaj qhawari wawan, tatallantaq wawanta maldicen. Por la desobediencia. Imajtintaj kunan noqanchis también kasunman maldicisqa tatanchisrayku. Pitaq noqanchispata tatanchis. Tataykeqa kay jallp'apatamanta qan yachanki Timoteo, Facundo, no sé ima sutin. Noqaypitapis Pablo. Pero sabes que uj tata espiritual kapuanchis ojlla, pitaq chay. Pastor de los pastores, Jesucristo. Entonces, pajtataq qantapis, hermano, wawan kasqanrayku y mana kajkunata ruwasqaykirayku, igualito maldicisqa kawaj chay paganuspata Dioskunasninkuman metekuspa. Pi kawsan kan maldicisqa kachun. Y chay kantaq qallarikun uj warmiwan casarakuyta. Chay chay kan qallarin hermano casarakuyta uj warmi sutirqa Semiramis nisqawan. Entonces kay warmi Semiramiswan casarakuyta qallarin chay kan. Reparaychis imachus kaypi pasasqanta. Semiramisqa nin warmi karqa rikukun aún hermanos chay qolqepi jaqay maypichus kashan phishqa realespi, chunka realespi, iskay chunka realespi, pachaj realespi rikukun jaqay Brasil suyupi chay Semiramispaj foton. Ima chayllapichu rikuyta tillanchistaj hermano jaqay Estados Unidos Nueva Mayor nisqapi chay hatun kashan monumento ruwasqa chay warmi Semiramis. Pi kawsan sutinman. Qué interesante, ¿no? Punto 4. Kampa warmenqa hermano uyarichej. Kampa warmenqa nin hermano Semiramisqa kapolqa uj wawan. Chay pajtataq sutikorqa chay wawata suticharqanku Nimrod sutiwan. Qhawarichis hermano, ¿cómo va? ¿Cómo va? Imaytataq richa hermano Navidad man chasunchis descubrispa. Maypachachu saqay warmi Semiramis kasharqa hermano onqosqa. Kampa warmin Semiramispata kapurqa uj wawan. Y imata suticharqanku? Kunanqa sutikunqa kay wawaqa Nimrod sutiwan. Pi kawsan iglesia. Wawan Nimrodqa nin tatanta kam uyarichej. Tatan kamta nin wañurpacherqa. Uyarichej. Maypachachus hermano. Kay kampata warmin Semiramis uj wawata nasikorqa y sutikorqa Chay wawapata Nimrod. Y kantaq, hermano, wañurpacherqa tatanta. Pitaq karqa tatan? Abraham. Perdón, pitaq karqa Noé. Entonces, hermano, Nimrodta tatanta wañuchispa nin, kikin mamallanwantaq casaraykukuyta qallarerqa chay Semiramiswan. Qhawariy, imayna chay traición. Es como decir, mana kay tata yachananpaj, manaña maldecinawanpaj ri, kay tatayta wañurpachisaj. Y wañurpacherqa. Y wañuypachispataj kikin mamallanwantaj kay Nimrod casadaykukun Semiramiswan. Noqa niyki, atinmanchu hermano? Si qan wañupunki tata. A ver, uj ejemplo. Si ñoqa wañupuni y wañupujtiytaj waway Josué atinmanchu casadakuyta mamanwan, pero pay ajinata ruwaykurqa. Y hasta kunitan pasampuni chaykuna millay chay juchas. Uyarikunraj kay juchas. ¿Sabes qué, pastor? Hermano y mamallaywantaj mitiykukun. Esto no es casualidad. Ese espíritu va siempre circulando en la familia de los hombres si no se dan cuenta. Picausan, hermanos. Punto 5. Nimrodtaj nin, hermano. Nimrodpataj tionqa sutinqa karqa Sem. Arí, Semqa karqa tion, hermano. Semtajrí chayta yachaspa Nimrodta wañurpacherqa. Entonces kay chay cura sullk'akaj hermano Sem yachaytawan. Entonces chay Campata wawanta maypichus karqa Nimrod chayta qallarerqa wañurpachiyta. Imaynatataj kunan kay ruwanmanri nispa. Picausan, hermanos. Sutinman. Chay warmi Semiraqa nin, hermano, qallarerqa sumaqta llullakuyta Nimrodqa mana wañupunchu nispa. Incluso Set karqa tion y wañurpachirqa chay wawata. Pero kaypi rikunchis chay warmi Semiramis qallarin sumaqta llullakuyta Nimrodqa mana wañupunchu nispa. Qallarin runasman willayta. Payqa nerqa Nimrodqa cieloman ripun nispa. Chay warmi Semiramisqa chaymantataj nerqa wañusqa ukhumanta nin kutirimunqa Nimrodqa. Kunanqa payqa sutinqa manaña, kunanqa paypa sutinqa kanqa Dios Sol nispa nin. Sumaqtapuni llullaykukun chay warmi Semiramisqa. Imanintaj? Mana Nimrodqa wañupunchu, ma kay tiyun wañuchinchu. Llullacherqa. Payqa kawsarimonqa nin. Kawsarimuspataj con paypataqa sutikunqa Dios Sol. Bibliapeqa nerqa, hermano, ama yupaychankichu ni cieloman rikch'akojta ni intita ni killata. Kunan kaypi kay warmi Semiramis imaninta. Kunan kanqa Dios Sol. Chay inti kanqa Diosninchej. Qallarinku yupaychayta intiman. Picausan. Atento, yari, atento, hermanos. Punto 7. Punto 6, perdón. Sumaqta kayta t'ukurisun kunanqa. Kaypi qallarin kunanqa rikukun maypichus sut'i pakasqa natividadmanta. Kaypi reparasunchej. Qallarisanchis poco a poco yaykuyta y descubrisun. Chay warmi Semiramiqa watejmanta usuri rikhurerqa. Paytaj nerqa, chay wawaj sutenqa kanqa Dioskunamanta pakasqa uj Diosninku kanqa nerqa. Y Nimrodtaj nispa, aychachakuspa jamonqa. Wawaqa nispa nerqa chay warmiqa. ¿Sabes qué nerqa? Usuri rikhurispa nerqa. Chay kikin Nimrodllataj kunanqa jamushan kay suyashani chayta nerqa. Aychachakuspa jamushan. Kayta nin Iglesia Romana Católica, de que wañuymanta kanraj uj reencarnación. Eso es mentira. Kaypi kay warmi nishan, kay wawaqa ma wañupunchu kunanqa reencarnakushan. Chayta Iglesia Romana Católica utilizan, ¿sí o no? Reencarnación ninku chayta. De que wañuymanta nin, hermano, watejmanta aychachakusunman. Eso es mentira. Y kaypi ña descubrikuña kay llulla. Y chaytataj kunankama Iglesia Católicaqa nin reencarnación kanqa. Noqanchispajtaj ma kanchu reencarnación. Sinoqa Cristopi wañusqas kajkuna primero kawsarimunqanku hanaq pachaman ripunankupaj. Fuerte aplausos, iglesia. Verso 7.7. Tamusnin hermano pakaykurqa. Tamusqa nin hermano paqarikurqa. 25 diciembre killapiqa. Mana Jesuschu. Entonces, hermano, kay Tamuz nacikuyta qallarerqa un tal 25 de diciembre. Mana Jesuschu nacikurqa 25 de diciembre peqa. Otsutikun Tamuz o Dios Sol. Amén, hermanos. Porque chaypi rikunchisña, Tamuz hermano, Nimrod wañuchin, entonces chay warmillataj nin kunanqa Dios soltikonqa. Kunantaj nin hermano, maypichus nacimun chay Nimrod, entonces 25 de diciembre nací con hermano chay runa Tamuz. Así que tukuy pikunachus kay 25 de diciembre ta celebrajkunaqa chay Dios Tamuzllata celebrasanku. Chay Dios Tamuzllata hermano hatunchashanku. Mana Jesucristo tachu. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Payqa sumaq pakasqa karqa uj diosina. Sutintaj karqa Dios inti tukuy egipciopaj diosninku karqa Babiloniapi, griegospata, persaspata, romanospata, tukuy chay SS tantakujkuna, tukuy iglesia católica qhutuchakujkuna. Paykuna chayta yupaychanku kunita. Pitaq kanku chay iglesias SSS, chay evangélico sutikunku, pero y chay arbolitunkuqa siguillapuni chaypi kashan. Qankuna rikunkichis, hermanos, ¿sí o no? Chay iglesia poder de Dios kunan ña altarninman churaykun chay t'ikasninta, chaypitaq pesebren. Adoraspa chay Diospaj paganosninkuta. ¿Qué tiene que ver la iglesia evangélica con estas cosas? Picausan. Tamusqa nin uj animal uyarichej. Tamusqa uj animalchus nin wañurpachinman karqa. Uj khuruchus nin hermano wañuchinman karqa nispa nerqanku. Uj phiña animalchus nin hermano khanispa wañuchinman karqa nispañataq runasqa parlarqanku. Uj phiña animal nin hermano khanispa tamustaqa nin hermano choqaykurqa kanman uj monteman nerqanku. Uj mullku k'aspi patamantaq nin hermano urmaykunman karqa. Y chay mullpa k'ullumantataq nin nacimunman karqa uj pinos. Qué tremendo engaño. Maman Semiramisqa nerqa chay mullpa k'ullupataman kay waway choqaykukujtintaq chay k'ullumanta uj pinos lluqsimurqa nispa nerqa chay Semiramis warmiqa. Tukuy watantin chay 52 35 killa watapiqa hermanos solamente kunanqa pinusta churakunku tukimasta churakunku yuyarikuspa chay Dios Tamusman. Picausan. Chanta pikunachus karqanku chay sacerdotisas ayunusta ima ruwasqanku tawachunka diata y tawachunka ch'isitataq nin waqasqanku Tamusmanta. Kunanqa chay pinusman warkhuykunku imasta. Qhawarichik, ¿qué tal llulla? ¿Sabes qué? Kay Tamuspaj cuerpuchnin wikch'uykukunman karqa, wikch'uykukuspataq uj k'ullupataman choqaykukunman. Chaypi wañunman nin ajinata chay warmi Semiramis willan. Hinaspataq chay k'ullupataman choqaykukuspa chay k'ullumantata nin uj pinos lluqsimusqa. Entonces kunanqa nin kay pinusta kunanqa churaykukusunchej y chaymantaq regalusta warkhuykusunchej. Paquetitos, regalos. ¿Qué tal engaño? Te causan kunanqa intercambio de regalos. Kunan mundok, etcétera, etcétera, nita munastawan ampliarizaj. Kunanqa hermano imata ruwanku. Chaypi kashan chay natividad, chaypi kashan hermano chay musujuata, maypichus hermanos ni panetones por aquí, canastones por allá. Así que escúchenme los que trabajan. Llank'ajkuna kaymanta, ama palawaychejchu hermanos ni paneton niskichismanta, nitaq canantos niykichismanta. Y nitaq munanichu hermano, apamunawaykita chay canastos niykita. Si qan apamushawanki, noqachu kani chay Dios tamus apamunawaykipaj. Ma munanichu chay panetonesniykita apamunawaykita. Bibliaqa ninchari hermano, si qan yachanki ch'ichipaj kasqanta chay mikhunata, ama mikhuychu, ama llank'aychu. Pero pastor, si empresapi llank'ani qowanki manasaqta jap'ikuy. Jap'ikuspataj alqoykiman choqay. Mana malta sientechinaykipaj jap'ikuy. Pero ama mikhuychu. Bibliapeqa nin que qan yachanki de que tukuy chaykunaqa kashan nin hermano. Uj idolatría. Jap'ikuy ama nin sonqonta nanachinaykipaj. Up'ampaykuy mana rikushajtin pay nin. Ahora, si mana yachankichu nin hermano, graciasta qospa mikhuykuy. Ama kunani waychu que mana yachanichu, na. Pi kawsan. Sutinman. Ahí está. Imataq chay hermano, estrellitasta churay, chay Navidadpata chay estrella, manachu wasiykiman churaykushanki chay ch'ipij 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 niskunitata. Idólatras. Ama hermano, sutillayki kachunchu sutimanta cristiano, ruwayniykitaq paganospaj ruwaynin. Qan kanki Diospaj wawan, fuerte aplausos. Diospaj wawan hina hermano, ch'ichipaj qhawasqata, ch'ichipaj ruwasqata, ama tupaykuychu. A su nombre. A su nombre le damos gloria al Natividad atipasqachu manachu? Chay sajra supay natividad atipasqachu manachu? Pi atiparqa? Makiykiwantaq yarikuy simiykiwantaq hatunchay nispa. Aleluya. Qué lindo, ¿sí o no, hermanos? Laduykipi kajta ni manachu 25 de diciembre suyashanki, suyashanki mana Jesucristo tachu sinoqa chay Diospaj paganuspata tamusllata qanqa suyashanki. Ni siquiera parlawaychu 25 de diciembre manta. Kunanqa ñiñitusta nacechinku. ¿Acaso qan hermano atinkichu iskay kutita kinsa kutita naceytari? Uj kutillata hermano qanqa nacekamurqanki mamay juisaykimanta. Católicoqa sapa wata 25 de diciembre niñunta nacechishan. Idólatras. Jesusqa hermano, uj kutillata hermano, María nacechikolqa, mana iskay kinsatachu, nitaq nerqachu Jesucristo nacikusqaymanta altarpi arbolitusta churayunkichej, hinaspataq pesebresta yuyarikunkichej noqamanta. No hay en la Biblia. Pay uj kutillata nacikorqa, y uj kutillatataq chakatachikorqa. Qampis uj kutillata hermano nacerqanki. Uj simillapi decidikurqanki qhatisqayki sirvisqayki nispa. Amataq wasanchawaychu mana kaq ruwaykunasniykiwan Tata Diosta. Pero may chicas, aún hermano uyarishaspa loqt'uman churakuqkuna wasanchankichej. Diosqa perdonallan nispa hipócritas. Yachashaspa pillapis nin. Todavía huchallin nin hermanos. Jaqay p'unchaypeqa nin juzgasqaqa kanqa astawan. Pi kawsan. Sutinman. Entonces, hermanos, 25 de diciembre peqa mana Jesucristochu nacerqa. 25 de diciembre peqa nacerqa jaqay Dios sol, jaqay Dios tamos. Tukuy pikunachu chay arbolitosta, chay t'ikachanasta ruwashankichej. Qankunaqa chay Dios tamusta yupaychashankichej. Pi kawsan. Sutinman. Laduykipi kajta ni, pajtataq pastorninchisman pasawaj chay panetón, uyaykipi chay panetón laq'ayusonqa ni. Munani hermano cieloman ripuyta. Yachani que Cristo pronto hamushan. Munani tataywan ripuyta. Ma munanichu qhasipaj hermano chay carreray kasqanta. Imamanta sirviwan rini Brasil, Argentina. Imamanta sirvinman tukuy trabajasqay. O simple cosarayku pierdeyman. Ma munanichu pierdeyta salvacionniyta. Imamanta sirvinman tanto esfuerzo churarqani. Imamanta sirvinman tanto qaparerqani. Uj pequeña cosarayku quedakuyman. Ayúdame, Señor, a servirte fiel a ti. Levanta tu mano, dile, Señor, ayúdame a serte fiel. Ayúdame, Señor, dile, a serte fiel. No quiero quedarme cuando tú vengas. Mamunanichu tatay chay paganuspaj Diosninkuman urmayta. Kay mundoqa watamanta watamanta astawan tatay. Navidadqa tatay chay qhapaj runaspaj. Pobre runaqa tatay mana yachanchu imachus kasqanta Navidad. Pusaj kaj yachakuypi. Kunanqa yachaychis mana chay fechapichu Jesusqa nacekurqa. Chay Navidadqa karqa wañuchinaku chay Navidadpi, wasanchanakuy, suwakuy, llullakuy, y etcétera. Jatunchaspataj uj runas sutillanta chayqa kashan Tamuz. Maypachachus kunan uyariychej, sutisllata cambiaykunku. Maypachachus jaqay persas persa dominasharqa chaypacha sutikorqa chay dios Tamuz. Maypachachus persa dominasharqa chay llajtata, aparqankutaj tukuy chay lantista persaman. Juntuchaykuspataj chay chay dios Tamuzta Nimrodtawan y chay warmi Semiramistawan. Paykunaqa sutisninkuta qallariyta cambiarqanku. Chay persas pata makisninman chayarqa chay dios. Ima sutiwantaj paykuna suticharqanku kunan cuando persa dominasharqa. Y chay persa dominasajtintaj chay kinsantin dioskunata pikunachus kanku chay kinsantin hermano sutikunku sutisito Tamuz, Nimrod y Semiramis. Chay kinsa kanku astutos. Y chay dioskunataj pasarqa persasman. Maypachachus persa dominasharqa, gobernasharqa. Chay kamacheqa pasarqa maypachachus hermano griegosman. Persaqa pasachin griegosmanñataj. Y paykunataj suticharqanku. Cambiarqanku sutisninkuta kay jinamanta. Kunanqa sutichasunchis. Jeusitas, Afronitas, Eros nisqatawan sutichasunchis. Qhawariy, cambianku sutinkuta. ¿Eh? Sutichanku hermano Jeusitas, Afronitas, Eros nisqa sutiwan churaykunku. Punto 10. Chaymanta pasan egipciosman. Pasallarqataj chay dominio, maypachachus hermano, egipciosman. Paykunapis nin chay sutinta cambiallarqankutaj. Kay jina sutiwantaj paykuna sutichallankutaj. Cambiallankutaj kunanqa egipcios. Kunanqa sutikunqanku kunan paykunataqa Osiris, Isis y Horus nisqawan sutichaykunku. Sigue chay kikin suti cambiamushallampuni. Pi kawsan hermanos. Punto 11. Jesucristo tiemponpitaj dominioqa kasharqa Romapi, charimanachu. Cuando Jesucristo nacemusharqa, pitaj hermano dominasharqa, romanos. Entonces romanostaj paykunata hermano suticharqallarqankutaj. Chay jinamanta sutiwan churarqanku. Imata? Venus nisqa sutikuchun kunanqa. Y Cupido nisqa sutitawan churaykurqanku chay sutista. Pi kawsan. Entonces maypachachus Roma llajtapi oj maypichus karqa 40 ciclos qhepaman manara Jesucristo kashajtin karqa oj emperador runa sutikorqa Constantino. Y chay Constantinotaj hermano nerqa yachaspa que evangelios Roma llajtapi ashka kasqankuta. Llullakuspa payqa nerqa imaraykuchus kaypeqa ashka creyentes kanku kay Roma llajtapi nerqa. Y kay Constantinotaj nerqa noqa yanapasaj kay hermanosta. Y hermanosqa piensarqanku chay Constantinoqa que Tata Diosman entregakusqanta ciertamente confiasunchis kay Constantinopi, pero paypata mentalidad karqa de que pay hermano chay fiestata hermanos ni chay tradición fiestata unificaykunanpaj ch'awkiananpaj chay evangeliosta kay Roma llajtapi. Ima nerqataj pay? Noqa kutipusaj hermanoman y paykunaqa creewanqanku kutipusqayta hermanoman. Y mashkha runaspis chayman urmallankutaj. Hermano kutipusaj chay ninku kikin suwa warmimata llullakoj, khaninakoj, phiñanakoj. Igualita. Warmispis kikillantaj. Pi kawsan sutinman. Ch'awkiyaykuy Constantino tukuy creyentesta. Kunantaj pay imanintaj? 13. Tamusqa nerqa kunanqa sutenqa kanqa niño Jesús nispa churaykusaj. Chay warmi Semiramistataj Virgen Marían sutiwan churaykusaj chay 25 diciembre killapi, ajinamanta tukuy munduntin, tukuy aún cristianos yupaychanqanku nispa, Jesús paqarikamun nispa churaykusaj. Imaynatachus michi akaykukun, p'ampaykun, ajinata jamorqa kay pakasqa. Pero un momento, hermano, chay michiaka descubrikun. Y kunantaj descubrikuyta qallarin. Kay semanaspi uyarisharqani may chhika tatakunas predicasninkupi nisharqanku, arí, maypichus evangélico cristiana nin sut'i chayqa nin, hasta tatakuras qallarishanku, hermano, Romata wasanchayta. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo. ¡Aleluya! Pi kawsan sutinman. Chayrayku kunitankama noqanchisqa calendario Constantinopi kawsashanchej. Calendario Constantinopeqa domingo samarikuna p'unchay, pero palabraman jinamaq, hermano, día sábado, el Shabbat, samarikuna p'unchay, ima discutisunchu chaymanta. Lucas libropi nerqa Jesús, noqaqa mana tataypaj kamachisqasnintachu nitaj profetaspata nisqasnintachu p'aki jamuni. Noqaqa más bien junt'a jamuni. Shabbat diamantapis noqa kani dueño nerqa. Maninchu Jesús, bueno, kunanqa día sabadota aparpasaj día domingoman, ma nerqachu Jesús. Tata Dios santificarqa el séptimo día, chayta kashan día sábado, Bibliapi sutikun como Shabbat. Entonces, samarikuna p'unchayqa día sábado. Y chayta may chhikataña nerqaykichej. Si qan día domingo samashanki, entonces Constantino ujllan almanaquinpi qanqa junt'ashanki. Pi kawsan sutinman. Fuerte aplausos a Cristo. Ah, interesante, ¿no? Chay almanaque Constantinopia kashan. Chay 25 de diciembre, nacimiento nin kunanqa ima nispa churayku. ¿Sabes qué? Kay cristianos ni pi cuentata qokunanpaj imata churaykusunchej. ¿Sabes qué? Profeta Daniel sutisituta nerqa, cambianqa nerqa, hermanos, aún día hasta cambianqa, ahí está. Profeta Daniel ta descubrinche lo que matachus pay nerqa. Profeta Daniel nerqa, hermano, aún leesninkuta p'akinankuta, aún, hermano, día hasta cambianankuta. Kay maldito desgraciado Constantino, kaykunata ruwarqa. Y kay Constantino taj nerqa, hermano, ¿sabes qué? Kunanqa, kay 25 de diciembre manqa, kay suti, Jesucristo nacikolqa nispa churaykusunchej. Y chay Semiramis warminpaj sutinpita churaykusunchej kunanqa, Virgen María nispa p'ampaykurqanku. Y kunantaj pero kay hermano desp'amparakun. Pi kawsan sutinman. Laduykipi kajta ni may chhika wata noqanchej karqanchis engañasqas. Hasta 25 de diciembre película churaykunku waqarichinku chaypi. Pi kawsan isutinman. Ajinamanta ni Navidadqa qallarerqa llullakuspa chay 25. Kunanqa yachaychis kayta. Tukuy pikunachis kay 25 de diciembreta suyashankichej. Diosta musllata suyashankichej chay paganospata Diosninkuta. Y Virgen María paqarichikurqa nispataq palashankichis diciembre killapi. Palashankichej chay warmi Semiramismanta. Kawsan. Nitaq Bibliapi tarikunchu Jesús ninman karqa k'achituta, ¿no? Hermanos, yuyarikunkichis nacikusqaymanta, no hay un pasaje bíblico. El único cumpleaños nintaqa ruwasqa nin pitaq, hermanos. Pi ruwarqa cumpleaños ninta? Pitaq israelitasta, hermano, jasut'isharqa? Faraón. Pi kawsan, hermanos, ni. Sutinman t'ajllarikuy kusikuywan. Chayrayku, hermano, kunan ama wasiykipi nima chaykunata ruwaychu. Amén. Pajtataq qanqa, hermano, wawasman regalasaj buñuelitosta, chocolatesta ruwasaj. Sigue qhatichikuta ruwaspa. Imajtinma kunan ruwankichu? Imajtin chay diapuni ruwanayki tiyan? Pajtataq kunan qhanishanki, ¿sabes qué? Pobre wawas junt'aykamunku, ¿no ve? Hermano, Navidadqa pipaqtaq? Qhapaqkunapaq. Ahora, si Bibliapi nin, hermano, wajcha wawasman haywanata, por algo tiyan, hermano, 12 de abril yuyarikun wawasmanta, ri. Bibliapi parlan. Chay día apamuy jak'uta, chay día nin, noqa pastor ruwasaj lecheta, noqa risaj kaykunawan, noqa churasaj jak'uta, ria ruwamuy. Entonces, imajtin kunan kay killapipuni qhatichikuspa chay paganospa Diosninkuta? Pi kawsan, iglesia? Sutinman t'ajllarikuy fuerzawan simiykiwanta jatunchay nispa. Aleluya. Kunantaj chay Navidad pasan, semananmantaj, hermano, chay kikin paganos ninku, mosoj wata chayamunqa. Mentira, nunca va a llegar el año nuevo. Solamente calendario ya tukukapun y calendario ya cambian. Qhari watamanta wata, hermano, ama para kanchu. Watamanta wata, hermanos, qallarin, hermano, astawan inti k'anchamuyta. Bibliapiqa ninchari, hermanos, qanchis intispis k'anchamushanqa, uj intilla k'anchanqa, ichayman chayananchis tiyan. Maypichus pronosticasqa kashan, hermano, temperatura chayananta hasta 80, 70 grados. Pobre gordos, qallarinkis, hermano, tikayapuyta chaypi. Y chayta rikuspapis nipuni runaqa qallarinchu creeyta Jesucristopi. Qallarishan sayk'ukapuyta. Qallarin astawan qolqeta mask'ayta. May chhika qolqeta mask'arishanku. Bibliaqa nin qolqeta mask'ayqa ma huchachu. Pero qolqeta mask'ay astawan Diosmanta hucha. May chhika, hermanos, qolqeta ganaspa ni siquiera congregakamunkichischu, hipócritas. Bibliapi imanintaj? Imaynatachá qolqeta mask'anki, ajinatataq noqatapis mask'away. Mana qolqeta ganakusqaykichu huchaqa nin. Pero pichus nin qolqeta munakun astawan Diosmanta mask'an, chay nin uj idolatría. Ahora si qan, hermano, qolqeta astawan mask'anki, ni siquiera congregakamunkichu. Kanki uj ima? Uj idólatra. Cristiano sutiwan disfrazado, pero idólatra. Aunque que te duela, no es mi palabra, es palabra de Dios. Chay qolqeta mask'ajkunaqa, oh, ima fiesta kajtenqa junt'aykamunqanku tukuy ima vendenasninkuwan. Cuando ayunoman wajyanchis, cuando hamuy orasunchis, ni siquiera apari rikhurimunkichischu en pintura, ¿sí o no? Pero sutiwan hermanitas, hermanitos, pastorpa wawan. O líder pata, un encargado pata wawan. Pi kawsan? Ladoykipi kajta imaynata qolqe maskanki? De 4 de la mañana hasta 9 de la noche. Y Jesús te alimenta maskanki. Ni siquiera hoy día miércoles atinkichu iskay horata congregakamuyta. Día viernes ni siquiera iskay horitata. Domingo ya jamunki kayman tumpoy repetan puñushanki chaypa. Mana yachanki iglesia chirista nin Dios gomitanga. Y la iglesiata Dios gomitanga siminmanta. Hermano, va que hayan dicho en contra que Dios manda bendición manta. Deuteronomio libropi nin, sichus qan fiel kanki ñoqata mask'awanki qolqeta hina, tukuy ima kapusonqa kay jallp'apata kawsayniykipi nin. Pero mask'away noqata. Imaniyta munan chay mask'ay? Bibliapi nin chari no dejando de congregarnos como algunos tienen por costumbre. Mashkhas kankichis costumbristas. May chay munakuyniyki. Entonces libro Apocalipsis ma fallanchu. Yuyarichisunki, yuyarikuy, imantataq nin chay primer munakuyniykimanta qan misk'anki. Sabes, runaqa ima nin, ay, pay juchayuq, ay, aqay hermano juchayuq, pastor juchayuq, pastorpa wawan juchayuq. Maldito pichus runata qhatishan. Ma importanchu pipis misk'achun, ma importanchu. Decisión ni kashan, Cristota qhatiy. Pi kawsan. De que munakuyni mana tukukuna. Chaytataq nerqa libro Apocalipsis. Yuyarikuy imaynatataj qan urmarqanki. Yuyarichiyki nisunki watejmanta sayariy. Chay ñawpaj ruwanaykita ruway. Manachus kay nisusqayta kasunki chayqa noqa jamushani. Qhechusqayki kawsaj libromanta sutiykita nisunki. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Qhawari hermano, Tata Dios nerqa, ama yupaychananchejta Diosta. Kunanqa qhawari, iglesiaspi imata ruwanku, arbolito churayunku, chaypi pesebrenku, chaypi hermano kashan ruwasqa hermano yesomanta, hasta iglesia evangelicapi, chaypi hermano, kay sach'aspi hermanos walkhuykunku tukuy ima chay regalosta. Iglesiaqa muyuynintin k'ancharirisan, iglesia punku yaykunapitaj hermano, chay estrella. Imanintaq Deuteronomio capítulo 20 verso 4 al 6 imanintaq ama nima lantita ruwakunkichu nitaq cieloman kaq rikch'akuqta nitaq kay pachaman rikch'akuqta nitaq nin yakuman rikch'akuqta ruwakunkichu. Ama qonqorikunkichu chaykunamanqa, amataq yupaychankichu. Kunanqa imata ruwashanku? Tan tan na na tan tan na na tan na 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 volteos, volteos. Buñuylu hap'irisqas canastasninkupi chay ñiñuman thunkusanku, sí o no? Idólatras. Imaraykuchus noqa Señorniykichis celoso kani nin. Noqa chejnikuni nin hermano juchataqa y castigasajtaj. Imajtin kunan hermano kay arbolitosman imapa chay idolatra, chay arbolitota ruwaykukuy. Chay idolatra. Kunan año nuevopi ima jamun. ¿Sabes qué, hermano? Nin munakuy kananpaj nin churakunayki tiyan, hermanos, ni imata. Puka cansolta nin churakunanchis tiyan. Chaywan nin allin munakuy kanqa, qosayki munakusonqa. Puka cansolwan munakusonqa qosayki. ¿Sabes qué, hermano? Allin rinawanchispaj nin churakunanchis tiyan q'ellu calzonta, de que calzonpi nin hermano kanqa bendición. ¿Sabes qué? Qolqeta munanki dólarespi hap'iyta, churakunayki nin hermano, q'umir cansolta. Si qan chay ropata qhawashanki hermano, entonces kanki uj idólatra. Jesucristo palabranpi nerqa mana cansolpichu kasqanta bendición. Tata Dios nerqa palabranpi, noqaypata qolqe y noqaypata qori. Ni siquiera diablotachu. Dice la palabra, mío es la plata y el oro, dice Jehová de los ejércitos. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Khuyakuyneyqa nin waranqa runaspaj kashan. Pikunachus nin munakuwanku y kamachisqasniytataj kasunku, chaykunapaj khuyakuyqa kashan. Pi kawsan hermanos? Sutinman. Kunantaq qan uyarimushawanki hermano. Ayqemuy kay tukuy ima ruwaykunamanta. May chhika iglesias kashankuna. Ay Navidadta ruwashanku iglesiaypi. Chay ch'isi nis niñuta nacichinqanku nin. Haku. Buñuylus kanqa. Canastones, rifas ima kanqa. Haku. Idolatras. Imanintaq 1 Corintios capítulo 6 verso 17. Chayrayku nillantaj, Llojsimuychej paykunaj chawpinkumanta, ama llankhaychejchu ch'ichipaj qhawasqa imasta. Noqaqa nin hermano, jap'ikapusqaykichej. Fuerte aplausos a Cristo. Noqaqa nin hermano, qankunaj tataykichej kasaj, qankunataj ususisniy kankichej. Nispa nin tukuy atiyniyoj Tata Diosqa. Si qan kay momento uyarimushawanki, si kay momento qan uyarimushawanki a través por las redes sociales, tal vez chay iglesiapi todavía chaykunata ruwashanku, llojsimuy imata ruwashanki, llojsimuy paykunaj chawpinmanta nisunki Tata Dios, pero ama chejnikuychu. Abraza ladoykipi kajta ni, amaña llankhanachu nin Bibliapeqa ch'ichipaj qhawasqastaqa. Noqanchej ima ruwananchis tiyan chaykunamanta? Profeta Jeremías ima nintaj? Profeta Jeremías capítulo 51, 45. Aylluymanta kajkuna Babiloniamanta llojsimuychej nin. Sapa uj kawsayniykichejta salvananpaj Tata Diospaj sinch'i phiñakuynin jamushan chaymanta. Ahí está, ima nintaj kaypi? Qankunaqa llojsimuychis nin chay manakaj Babiloniaj, Egipcioj, Persaspata ruwaykunasninkumantaqa. Llojsimuychis paykunaj chawpinkumanta nin. Salvakuyta munaspa nisunki Tata Diosqa chay sinch'i phiñakuyninmanta. Ahí está. Pi kawsan hermanos? Ladoykipi kajta uyarishankichu? Amaña ch'ichipaj qhawasqasta antupayaychu, antojaychu, qhawaykuychu, nitaj llankhaykuychu. Pero pastor buñuelituta kunan manachu, pero ama chay día qhatichikuta ruwaychu, hermano. Kunan día imajtin ima ruwakunkichik? Imajtin q'aya día ma parqampuwankichik buñuelos ruwaspa? Imajtin chay diapuni? Noqaqa nishayki que mana qhatichikuta chay día. Chay diaqa yuyarikus, hermano, pues totalmente mundo entero ruwanqanku chaytaqa. Más bien chay día churakuy oración ayunoman nispa, Señor, perdonay kay llaqtata. Ama noqanchis chaykunaman juntuchakunachu. Amén, hermanos. De que kay palabra kachun de bendición tukuy qankunapaj. Navidadqa ma existinchu noqanchispajqa. Amén, hermano. Uj día parlarisqaykichej, chanta ima killapi Jesús nacinman karqari tapukuyniyki. Ujpitaj kayta parlarisaj. Otra tema va a ser eso. No voy a mana chajruykusajchu mut'itawan papatawan. El centro de la tema igarqa Navidad y chaymanta parlani. Qhepanpi parlasaj, hermano. Manaña kunan, hermano, anchata llojsisajchu, hermano. Kay 2024, hermano, qankunawan kaypi kasaj yachachispa palabrata. Y chaypi yachakusunchej. Anchata abandonar pariykichej. Pero kay 2024pi la mayoría kaypi kashasaj predicaspa. Iskay turnopi. Y tardeman también ama faltakuychu, 6 de la tarde. Hamukuy. Por lo menos día domingo congregakuy pues iskayta. Mana ustutachu. ¿Acaso qan día pujlatachu oqorpanki chay pansapaj? Paqarin oqonki kunanpis lluqsinki oqollankita. Wasiykimi chayanki oqollankita. ¿Está bien? Pero almaykiri, almaykiri, dejaway predicajta. Dejaway predicajta. ¿Sí o no, hermanos? Mikhuy pues palabrata. Bibliapi ima nintaj? Kusikuyniyojmin kanku pikunachus sapa día mikhojkuna. Si pi munan tapukuwayta, suyayki oficinaypi. Y hamuy preparasqa. Si kashanki confundido much'uykiman hap'ispa palabraman sat'isqayki. Y qanpi sat'illawankitaj. Si pantaypi kashani arrepientekusaj. Que la paz y el comunión del Espíritu Santo los bendigan a todos los que nos van a mirar a través por las redes sociales. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo.